Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur ke hadirat Allah yang masih memanjangkan umur dan melimpahkan kesehatan, keafiatan pada kita seberataan, sehingga diperjumpakan lagi di majelis ilmu yang kita selalu berharap mudah-mudahan membawa kita pada kebaikan-kebaikan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Melanjutkan kajian kitab Sabilul Iddikar sampai kepada ucapan Imam Haddad, wa alaihima an ya'murahu bis salati wa bima ataqa minas shaumi idza balagha sab'a sinin, wa yadribahu ala tarki dzalika idza balagha 10 sinin, wa yamna'ahu min qurana'is su' wa khulata'is syarr, wa man al-ghalibu alaihi al-fudulu wal ghaflatu min saghirin aw kabir, wa yazida fi ta'ahudihi wa husnin nadhari alaih, mahma zaharat fihi makhayilut tamyiz, wa la yada'ahu yaqulu wa yaf'alu illal malihal mustahsan, liyaqa'a nusyu'uhu ala dzalik, wa yarsakha fihi ta'awudul adatil hasanati, fayatayassaru alaihi al-amalu bidzalik fi kibarihi, fa innal khaira adatan wa aktsaru wadhaifi hadzal hin min hadzal umri yata'allaqu al-qiyam biha bil aba wal auliya. Ujar Imam Abdullah Al-Haddad melanjutakan, ditekankan kepada kedua orang tua. Disuruhakan kedua orang tua itu untuk menyuruh anaknya sembahyang dan menyuruh untuk belajar puasa kalau mampu anaknya. Itu apabila nang anak sudah menggapai umur 7 tahun, ujar Imam Haddad. Nang mama, nang abah itu dalam syariat, aturan Islam, ditekankan atau disuruhakan ketika anaknya sudah mencapai umur 7 tahun. 7 tahun di sini dalam hitungan Hijriah. Untuk pasti masuk tujuhnya dihitung secara Hijriah. Ketika anak sudah umur 7, biasanya umur 7 itu bapandir lancar, memikirakan sesuatu sudah mampu. Bahkan ada jua nang umur 7 sudah bisa maakali kuitan. Ada kanakan ini. Ketika kakanak sudah umur 7, dalam syariat itu orang tuanya ditekan, disuruhakan untuk memerintah nang anak sembahyang. Lajari semenjak dini inya sembahyang. Khususnya lima waktu yang wajib. Begitu pula ketika umur 7 tu lajari jua puasa Ramadan. Artinya semampu inya puasa, dibiasaakan dari inya umur 7. Sahur, banguni. Umpat makan sahur. Siangnya Ramadan, lihatakan inya puasa. Sampai tikas mana inya mampu batagih, tatangis-tangis handak makan, hanyar makani. Umur 7 wajar. Tapi latih sedikit demi sedikit. Awal mungkin buka jam 11 siang. Kena isuk jam 11 setengah. Pokoknya bitadrij. Bajauh-bajauh, balawas-balawas bukanya. Malatih. Latihan puasa. Kalau sudah inya terbiasa umur 7, umur 8, umur 9, belum balik nih. 3 tahun dah Ramadan terbiasa dah. Karena di tahun yang ke-9 pulang, ini strateginya, pian barii hadiah. Artinya, pian iming-imingi kalau pian nak ai mampu puasa full sampai maghrib, abah tukarakan mainan. Tapi kada mempan lagi mainan kanakan nih. Umur 9 tuh kada kaya bahari. Umur 9 bahari mainan himung. Wahini umur 9 HP. Mainannya di HP gamenya. Apa mainan, Bah? Kuota janya. Kanakan wahini tuh. La ilaha illallah. Latih inya puasa. Wa yadribahu ala tarki dzalik idza balagha asyra sinin. Nih ingatakan aturan syariat. Nabi nang menyuruh kaya ini, ada riwayat hadisnya. Kalau anak sudah 10 tahun genap, hitungan Hijriah tadi, kemudian anak kita ini disuruh sembahyang kada mau, disuruh puasa Ramadan menolak, padahal 10 dah umurnya. Maka kuitan itu ditekankan memukul anaknya, menegasi inya, mendisiplinakan inya, tegasi, sariki dulu sebelum memukul. Hanyar kalau memang disariki kada mempan jua, masih ngalih disuruh sembahyang atau puasa, pukul. Tapi dengan cara memukul yang kada sampai berbekas. Apa hikmah di balik itu? Supaya anak kita ni tabiasa dari halus menggawi hal-hal yang fardu. Sehingga ketika balik, nyaman inya menggawi, terbiasa dari halus. Wa yamna'ahu min qurana'is su' wa khulata'isy syarr. Kedua orang tua itu jua ditekankan manangati anaknya atau melarang anaknya dari bakawan dengan kakawanan yang buruk. Tangati, halangi anak kita bakawanan lawan qurana'us syarr, qurana'us su'. Kawan-kawan yang sepantaran inya, tapi akhlaknya buruk. Jangan dilihatakan anak kita bakawan lawan kaya itu. Wa khulata'isy syarr. Kawan-kawan bergaulnya nang jahat, jangan dilihatakan. Wa man al-ghalibu alaihi al-fudul wal ghaflah. Kedua orang tua pun harus menghalangi anaknya bakawanan lawan sepantaran anak-anak yang lain yang kebanyakan ghaflah, lalai. Anak kita baik di rumah kita didik. Jangan dikawanakan lawan urang-urang nang kada karuan tampuh, nang kada tegaduh kuitannya. Bukan berarti kita sombong kada handak mangawanakan anak kita lawan anak urang, tapi dampak buruknya nang kita takutan. Jadi jangan pian mengira, kena anak ulun dikira sombong kada hakun bakawan lawan si ini si itu. Kada kaya itu. Ini untuk kebaikan anak kita. Jangan dikawanakan lawan bubuhan kakanakan lain nang gawiannya contohnya mancuntan rambutan urang, Pamandiran umur 10, umur 11, pamandiran kaya urang tuha. Mohon maaf, kalimat-kalimat jorok tapandir di muntungnya, kita mendangar. Jangan lihatakan anak kita bakawan kaya itu, ujar Imam Haddad. Min saghirin au kabirin. Begitu pula jangan lihatakan anak kita bakawanan lawan urang nang lebih dewasa darinya dan inya tu urang nang lalai. Kadang kakanakan anak kita umur 7 tahun, 8 tahun, bakawanan lawan kanakan umur 13, umur 12, nang tatuha jauh pada inya. Lihati kawanannya tu, pamuntungannya apik kada? Kaya apa inya salatnya, kaya apa inya manutup auratnya, apa gawiannya, apakah rancak manawaki batu ayam urang atau manjarinting kucing urang. Halus-halus sudah sadis kaytu nah. Nah, jangan dilihatakan anak kita, jar Imam Haddad, bakawan nang kaya itu. Kenapa? Karena tingkah laku kawannya itu akan meresap pada anak kita kena. Kebiasaan anak kita kalau bakawan urang nang kada baik, sifat-sifat buruk tu meresap. Apalagi kanakan tu gampang banar maniru kakawanannya. Wa yazida fi ta'ahudihi wa husnin nadhari alaih. Kedua orang tua itu harus menambah ekstra dalam hal memperhatikan keadaan anaknya. Mahma zaharat fihi makhayilu tamyiz. Apabila nang anak sudah mulai bisa berpikir tamyiz, sudah sampai umur-umur nang sudah bisa meniru, berpikir sorang, itu bujur-bujur perhatikan pergaulannya, jar Imam Haddad. Wala yada'ahu yaqulu wa yaf'alu illal malihal mustahsan. Kedua orang tua jangan membiarkan anaknya yang sudah mulai tamyiz untuk berucap dan berbuat sesuatu kecuali yang bagus-bagus saja. Jangan biarkan anak kita tuh yang sudah umur 7, 8, 6 sama jua mendengar kalimat-kalimat jorok, ucapan-ucapan jorok, lalu inya umpati, tangati langsung. Tagur langsung, jangan lihatakan. Liyaqa'a nusyu'uhu ala dzalik, agar anak kita itu perkembangannya dalam keadaan yang baik. Wa yarsakha fihi ta'awudul adat al-hasanah, dan agar anak kita meresap kepada dirinya kebiasaan-kebiasaan yang baik. Fayatayassaru alaihi al-amal bidzalik fi kibarih. Sehingga ketika anak kita sudah ganal kena, mudah dan gampang baginya menggawi hal yang sudah ditanam ketika inya lagi halus. Fa innal khaira adatan, karena kebaikan itu adalah kebiasaan. Kalau dari halus dibiasakan bertutur kata baik, lawan urang tuha beulun bepian dari halus dilajari, menjaga adab dari halus, kakanakan ketika inya begaul lawan urang lain, kita lajari dari halus banyak mengalah. Jangan sampai kebiasaan inya apa nang dihandakinya kita tulusakan, sampai inya menangis kita tulusakan. Ketika bermain inya di luar lawan kawanannya, rabutinya mainan kawan, kita bakalah, lihatakan, jangan tuh kebiasaan buruk. Lajari inya, kada semua barang urang itu inya semudah itu menggunakan sekahandak hati. Lajari, ini ampun urang, kada bulih nak ai. Fa innal khaira adah. Kebaikan itu kebiasaan, jar Imam Haddad. Kalau dari halus kaya itu mendidik pian, inya kena ketika ganal terbiasa dengan hal-hal itu. Barang urang tuh dihormatinya, kada bebarang. Mamakai, manjuhut, apalagi mancuntan barang urang, kada sampai kaya itu. Wa aktsar wadhaif hadzal hin min hadzal umuri yata'allaq al-qiyam biha bil aba wal auliya. Kebanyakan tugas-tugas ini tadi, menjaga anaknya, memperhatikan pendidikannya, memperhatikan pergaulannya, kebanyakan tugas-tugas ini di fase perjalanan yang masih halus kaya ini, itu berkaitan tugasnya kepada para abah-abah dan para wali-wali anak. Jadi di fase kedua perjalanan umur ini, di masa kecilnya itu, yang berperan penting dalam mendidik tu kuitan atau wali dari si anak. Wa minal muhim hifdhus sabi minas sibyan alladzina laisu min auladi ahlil khair wala minal magharisit thayyibah. Faqad qila aktsaru fasadis sibyan min ba'dihim li ba'din. Nah, termasuk perkara penting yaitu menjaga anak kita yang halus dari anak-anak kecil yang lain yang bukan merupakan anak-anak yang baik dan bukan merupakan anak-anak yang tertanam pada mereka hal-hal yang baik. Karena dikatakan oleh ulama, aktsar fasadi sibyan min ba'dihim li ba'din. Banyaknya rusak tingkah laku anak kecil itu karena pengaruh pertemanannya satu sama lain. Ditegaskan lagi oleh Imam Haddad. Tadi sudah sedikit disinggung sidin. Termasuk nang penting, jar sidin, menjaga anak kita sibyan 4 tahun, 5 tahun, 6 tahun, 7, 8 tahun sama. Jaga dari kakanakan-kakanakan laisu min auladi ahlil khair, yang bukan merupakan dari orang yang baik-baik. Ingatlah, ini bukan berarti sombong kita kada mangawanakan anak kita. Tapi kita mengutamakan agar anak kita tertanam padanya sifat-sifat nang baik. Jangan pian maucapi, kalau aku kada mangawanakan anakku lawan bebuhannya itu, kena disambat sombong, kada papa sambat urang sombong. Yang penting anak kita perkembangannya sampai dewasa terdidik dengan didikan yang baik. Jangan dilihatakan. Kalau pian lihat anak kita bakawan, kawanannya bepandir bebarang, mohon maaf, bungul tambuk pandiran kawanannya. Jangan dilihatakan, jangan lagi digabungakan ke situ, tangati. Kalau inya ka rumah mendatangi anak kita, tagur. Bukan berarti sombong, tapi kebaikan gasan anak kita. Jangan takawan urang nang kaya itu. Timbul tabawa-bawa ka rumah kena. Pas lagi emosi inya lawan kakaknya apa, takaluar kalimat bungul tambuk. Gara-gara bakawanan lawan kawanan nang kaya itu pandirannya. Aktsar fasadi sibyan min ba'dihim li ba'din. Kabanyakan, ujar ulama, rusaknya moral kakanakan gara-gara mereka satu sama lain menyerap sifat satu sama lain dalam pertemanan. Wa qad dzakara al-Imam Hujjatul Islam rahimahullah fi kitabi Riyadhatin Nafsi min al-Ihya bayanan kafiyan syafiyan fi riyadhati sibyan wa kaifiyatil amal fi husni tarbiyatihim. Sungguh Imam Al-Ghazali di dalam bab Riyadhatun Nafsi dari kitab Ihya Ulumuddin, sidin menyebut penjelasan yang cukup dan penjelasan yang efektif di dalam hal mentarbiyah anak-anak kecil dan tata cara berbuat untuk memperbagus tarbiyah anak-anak. Nah, jadi dalam Ihya Ulumuddin ada bab khusus, ujar sidin, ada bab khusus Imam Ghazali itu membahas cara mendidik anak yang baik. Atau bahasa ini parenting yang baik. Wah, parenting. Tahu lah parenting, pian? Bahasa Inggris itu. Kan wahini apa-apa di-Inggris-Inggrisakan supaya keren jar. Kadang sesuatu yang di-Inggrisakan tuh kadang lebih mahal kesannya dibanding yang di-Indonesiakan. Tukang gunting rambut sakali begunting 15 ribu. Tapi ketika di-Inggrisakan barbershop 50 ribu sakali begunting. Nah, itu di-Inggrisakan. Kawa dicobai pian warung nasi kuning. Yellow rice. Talarang sedikit menjual gitu. Jadi ada istilah parenting zaman now itu. Pian jangan sembarang jua mencari tutorial-tutorial parenting yang baik, mencari di Google. Kitab-kitab agama full hibak menjelaskan cara tarbiyah mendidik anak yang baik. Jangan melihati di Google atau postingan Instagram dokter anak fulan, Kak Seto lah dan sebagainya. Itu kada kawa dijadiakan kiblat. Karena kadang unsur cara mendidik mereka itu ada hal-hal yang kada sesuai dengan ajaran Islam. Jangan dijadikan patokan dokter anak fulan, dokter anak fulan, kalau ternyata latar belakangnya jauh dari agama. Kan banyak itu di medsos ini, cara parenting yang baik, hakun ibu-ibu menontoni kontennya. Padahal nang bepandir kada bejilbab, nah kaya apa? Cari tata cara parenting atau tarbiyah anak yang sudah di kitab-kitab agama dijelasakan. Ihya Ulumuddin menjelaskan, cari terjemahnya, bab itu ja pelajari. Ada riwayat hadit-haditnya, cara yang dicontohkan Nabi, cerita sahabat dalam mendidik anak, itu menjadi kiblat dalam mendidik anak. Jangan tadi dokter fulan, dokter fulan, kak fulan, kak fulan, nang ternyata inya sendiri jauh dari syariat Islam. Jangan bebarang, kadang tutorial-tutorial nang kaya itu tuh kada seberataan cocok dengan ajaran Islam. Ada lagi selain parenting, kadang ada tutorial-tutorial dalam berumah tangga yang baik. Apabila suamimu begini-begini, maka ciri-cirinya dia itu selingkuh. Wah. Nang apa nang kaya ini nih? Dijadiakan kiblat, di-share kena ke akun laki seorang. Besesinggungan. La haula. Jangan dijadikan kiblat medsos itu. Jangan dijadikan tolak ukur. Lihati dulu sumbernya. Kalau memang kitab agama Islam, jelas referensinya ulama fulan, ahlu sunnah wal jamaah, pakai. Tapi kalau kesimpulan-kesimpulan yang diambil dari sekedar pengalaman hidup seseorang yang latar belakangnya jauh dari agama, jangan dipakai. Medsos itu ibarat hutan, apa aja ada. Kadang sesuatu yang buruk dikemas dengan yang baik, dikira pian bujur, padahal luput. Jadi lebih baik belajar di majelis secara langsung kaya ini daripada pian belajar nang pian kada tahu asa muasa dan sumber apa nang dibahasnya. Nyanyuk kena. Mencari ngaran jua, jangan kebiasaan di Google. Cari ngaran anak. Terkadang, "Bib, ini bagus lah ngarannya." Jar ulun, "Di mana dapat? Apa artinya?" "Dapat di Google." Ulun yang paham bahasa Arab tertawa. Terjemahan Google luput dengan nang Arab aslinya. Nah, itu bahaya jua, hati-hati. Cara bacanya salah kadang. Termasuk parenting tadi, ingatakan jangan berkiblat pada medsos. Influencer-influencer Instagram berbicara tentang parenting yang baik, kada kawa dijadiakan kiblat. Kecuali yang berbicara itu jelas taklim, belajar agama, mumpuni, kitabnya jelas, inya sebut dari kitab A, ulama fulan dan fulan, kawa dipakai. Kalau berkata Kak Seto, kaina hulu. Kaina hulu. Lihati dulu. Lebih baik nang kita baca kitab baistilah. Wa hadzal waqtu alladzi huwa min hinil wad'i ila hinil bulugh halu takhfifin min Allah azza wa jal. Laisa fihi taklifun ala sibyan bi shalatin wala bi shaum wala bi ghairihima min takalif asy-syar'iyyah illa ma kana 'alal awliya min al-amri bidzalik. Nah, waktu ketika mana seorang insan dilahirkan sampai balig, nah, waktu ketika seorang manusia dilahirkan mamanya sampai masa inya balig, ini hakikatnya jar Imam Haddad takhfif dari Allah, keringanan dari Allah. Keringanan dari segi apa? Kadada tuntutan syariat bagi anak-anak. Ketika dari inya lahir sampai inya balig, kakanakan itu kadada tuntutan syariat yang kalau inya kada menggawi berdosa tuh kadada. Yang kalau inya melanggar, inya dapat dosa sekian, kadada. Dari semenjak lahir sampai balig. Dan ini hakikatnya jar Imam Haddad takhfif. Allah nang meringankan dan ini kasih sayang Allah. Berlakunya catatan amal perbuatan manusia setelah kakanakan sudah balig. Kadada tekanan untuk wajib sholat ataupun puasa, dan kadada kewajiban-kewajiban yang lain dari tuntutan-tuntutan syariat, kecuali yang diwajibkan hanya kepada kuitannya, yaitu mengajak tadi anaknya umur 7 untuk sembahyang, dibiasakan. Kemudian ketika 10 tahun ditegasi inya ketika meninggalkan sholat. Sebenarnya kalau 10 tahun belum balig, kada dosa inya kada sholat. Tapi kita sebagai kuitan yang dituntut syariat melatih inya. Kalau kita kada melatih, kita nang dosa pulang. Kaya apa, Bib? Ulun melatih anak ulun sembahyang, ulun aja nyanyuk. Nah, ini kebanyakan problem di masyarakat tuh kaya itu. Supan ulun menyuruh anak ulun sembahyang, ulun aja balang kambingan, jar. Nah, memang ulama menyampaikan ucapan orang tua atau perintah kuitan itu tidak seefektif dengan percontohan langsung yang dilakukan oleh kuitan. Pian menyuruh anak pian sembahyang, piannya kada. Kada efektif itu. Bahkan ketika inya sudah mulai tua, diucapinya pian, pian aja kada sembahyang, gitu. Nah, itu karena kan sudah berkembang pikirannya. Lalu jar ulama, paling efektif itu adalah perintah dengan hal. Pian mencontohakan. Pian dahulu mulai salatnya, baca Qur'annya, puasanya tampaiakan. Setelah itu ketika pian menyuruh inya, inya akan lebih taat karena ada percontohan langsung nang inya lihat. Tapi kalau pandir wara, sembahyang, tampar ikam kada sembahyang. Piannya kada sembahyang. Mungkin digawinya secara terpaksa, tapi ketika sudah mulai tuha sedikit, diucapinya kena pian. Pian ni harat menyuruh ja. Pian sendiri kada sembahyang, ya. Sakit hati kita akhirnya. Makanya penting kita tuh mencontohkan lawan anak kita terlebih dahulu hal-hal nang baik. Hanyar menyuruhakan inya. Tatap kada mampu ulun, Bib. Nah, pentingnya pulang kita menyekolahkan anak di sekolahan nang mengajarkan kebaikan-kebaikan Islam. Cari sekolahan yang memang mendidik didikan Islami gitu lah. Yang di sekolahannya dilajari contoh sembahyang duha berjamaah, dilajari baca Al-Quran, ada pak-pak khusus keagamaan, dilajari sedikit-sedikit bahasa Arab. Cari sekolahan kaya itu. Larang, Bib ai, iurannya. Nah, pulang. Berbicara tentang pendidikan anak, kalau bisa usahakan larang pun bayari. Jangan mencari gratis dulu dalam mendidik anak. Kalau pian handak anak pian tumbuh jadi baik. Amun pian mikirakan, kena bakurang jatah nukar rokok. Ini anak kita investasi besar untuk akhirat kita. Kalau inya di umur-umur sekolah dasar itu sampai kelas 6 inya tuh dididik didikan kuat keagamaan, di atas kelas 6 tuh nyaman dah. Karena penting itu dari umur inya 6 tahun, 7 tahun, sampai inya beranjak balig, itu paling pentingnya kita mendidik anak di situ. Poin beratnya di situ. Kalau di situ sudah kita bujur-bujur didik kuat keagamaannya, insya Allah setelahnya nyaman. Anu, Bib ai, iuran sekolah ya kaya itu larang. Usahakan cariakan rezekinya. Demi apa? Demi pendidikan. Insya Allah kalau niat bujur, niat kita menegakkan syariat, kebaikan agama, mengharap ridho Allah, ada rezekinya. Ada insya Allah rezekinya. Ya kalaupun kada kawa sekolah itu, TPA jangan sampai tertinggal. Atau TPQ kah istilah wahini? TPA, TPQ, pokoknya TK Arab ujar kami bahari. Sekolah Arab, artinya belajar mengaji ba'da asar sampai parak maghrib, kena dijemput gitu nah. Di situ dapat inya pendidikan Islam. Kaya itu barang tuh nah. Jangan kada peduli lalu pendidikan anak. Nah, itu bahaya. Setelah inya tuha, dipaksa masuk pesantren. Dari halus kada dibiasakan. Kada mau inya menolak. Kira-kira paham tuh lah? Intinya jar Imam Haddad ini tadi, semenjak anak itu lahir sampai inya balig, itu diringankan oleh Allah, kada dituntut inya dalam menjalankan yang wajib atau menjauhi yang haram. Hanya saja kuitannya yang wajib malajari inya. Wa fil hadits, diriwayatkan dalam hadits, rufi'al qalamu an thalathatin, anis sabi hatta yablugha, wa anin naimi hatta yastaiqidha, وعن المجنون حتى يفيق. Dalam satu riwayat hadis disebut رفع القلم, catatan amal itu diangkat. Artinya kada ditulis catatan amal baik dan buruk. Bagi tiga orang, apa saja atau siapa aja tiga orang ini? عن الصبي حتى يبلغ. Diangkat catatan amal, artinya kada dicatat sama sekali bagi anak kecil sampai inya balig. Kalau balig hanyar dicatat. وعن النائم حتى يستيقظ. Begitu pula amal perbuatan tadi catatannya diangkat bagi orang nang lagi guring sampai inya bangun. Nah, ini panjang pembahasan masalah guring ini. Dan ini termasuk memang dalam fikih أعذار الصلاة, udur salat. Kalau taguring, غلبة النوم, tatinggal sembahyang gara-gara taguring sebelum masuk waktu, bangun setelah habis waktu, kada dosa kita. Tapi qadha imbah bangun gitu nah. Oh, berarti Bib, selama ini ulun malandau tu kada dosa ulun. Nah, kan ngalih kan pembahasannya. Panjang nih fikih. Memang kada dosa, tapi kalau sudah kebiasaan dan pian paham, pian nang begadang, guring jam 3. Nyata ai malandau subuh. Dibiasakan tarus nang kaya itu. Wah, kada dosa jua karena jar Nabi, عن النائم حتى يستيقظ. Tapi karena sudah piannya nang kaya itu kebiasaan, sudah tahu kalau guring landung jam 3 akan bangun jam 8 pagi, jangan dibiasakan guring jam 3. Memang dalam fikih, orang guring itu kada dicatat amal perbuatannya sampai inya bangun. Tapi kalau jadi kebiasaan kaya itu, pian kira Allah Ta'ala kada tahu lah? Allah Maha Tahu mana nang sengaja, mana nang kada tuh. Nah, hati-hati. وعن المجنون حتى يفيق. Begitu pula catatan amal tuh diangkat, kada dicatat bagi orang yang gila sampai inya sadar, sampai inya waras. وذلك من من الله وفضل ولطف وتخفيف. Ini seberataan kada dicatat amal bagi tiga kelompok ini, kakanak halus sampai balig, orang guring sampai bangun, orang gila sampai waras. Ini semata mannun, pemberian dari Allah, keutamaan dari Allah, kelembutan dari Allah, dan keringanan dari Allah. وأعمال الطفل من الطاعات التي تكون قبل البلوغ في صحائف أبويه من المسلمين. Nah, ini. Dan amal kebaikan kakanakan halus yang belum balig dari perbuatan-perbuatan taat yang inya kerjakan sebelum si anak itu balig dicatat dalam catatan amal kebaikan kedua orang tuanya selama kedua orang tuanya beragama Islam. Nah, ini pulang. Kakanakan yang belum balig, inya kada dicatat dosanya ketika berbuat dosa dan yang lain. Tapi ketika inya berbuat taat, amal ketaatannya dicatat gasan kuitannya. Anak pian umur 9 tahun, sembahyang, padahal belum balig. Pahala sholatnya itu sampai ke pian sebagai kuitannya. Anak pian 9 tahun belum balig, puasa Ramadan full, pahalanya gasan pian. Amal perbuatan ketaatan kakanakan belum balig dicatat pada amal perbuatan kebaikan kedua orang tuanya. ومهما أحسن في تربيته والقيام عليه كما ينبغي فالمرجو من فضل الله أن لا يخيبهما من ثواب أعماله الصالحة وطاعته بعد البلوغ. بل المرجو من فضل الله أن يكون لهما منها مثل ثوابه، والله أعلم. Insyaallah kita lanjutkan di kesempatan yang lain. Sebelum kita tutup kegiatan majelis kali ini, diumumkan bahwasanya malam Rabu, malam Kamis akan datang, mohon maaf, malam Kamis akan datang kita di majelis di sini membaca maulid. Jadi kita mengadakan pembacaan maulid atau peringatan maulid, dan insya Allah kita membaca kitab di luar dari kitab majelis Sabilul Iddikar tentang hal-hal yang berkaitan dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi diumumkan bahwasanya di malam Kamis yang akan datang di majelis kita, kita mengadakan Maulid Nabi. Sarui, bawai kekawanan, silakan, lakian dan binian, jam yang sama, ba'dal isya. Mudah-mudahan dipanjangkan umur, disehatkan badan, dilimpah ruahkan taufik dan kemudahan dalam berbuat taat. Amin ya rabbal alamin. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علما، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون، قبل أن تأتينا رسل منون، واغفر استر أنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى، من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين.